kawan. Anggo sakik ah. Caliak dang, wak. Arang anggo satu ko ah. Anggo satu, caliak lah dang. Sia tu? Tak tahu den, den sakali ko caliak baru. Main nak? Iyo kan? Main kan? Di. Gaduah nak, gaduah nak. Awih, intinyo ko. Itu, itu. Angko tigo, hah? Jarum angko tigo caliak. Oh, iyo. Caliaknyo dari ka bawah, eh. Dari atas. Makan. Kama tu? Tak tahu. Eh, turun bawah. Dah lah, pesan. Aden, kalau mode ko di siko tadi ko betah duduak siko dang ko mah. Kalau mode ko. Siko lah duduak tadi nak. Memang iyo. Wah, ang pesan dulu ah. Mode ko awih. Apo? 12. Tu baa pisik itu? Baa pisik. Kalau iko gitar Spanyol dang ko. Impor ko. Tak. Iko je deh. Sampai ka bawah. Aden yakin dah, aden sepaham lah, Juang. Paham lah. Banyak. Bakati. Cocok. Ha. Bakati ngku nan urang salai tu. Cocok tak? Iko bodinyo. Itu nan ang caliak tu tadi. Tu ah, kan dicaliak di siko. Dicaliak lah. Itu deh nyo hiburan awak bujang mah. Jadi bujang tu ndak bisa manunduakan pandangan ang baduo. Baa lo ka manunduak pandangan dek ngku. Basobok ciek tu manunduak model tu. Ah, anak gentle lah dek ngku. Manunduak pandangan ang tu bukan jo kapalo ang, mato ang tu condongan ka tanah. Baa lo, masa di sapatunyo caliak ndak lumrah lah nyo. Nyo dari mata turun ka ati gitu ah. Baa lo tadi ngku. Awak punyo mato nah. Iyo. Lah pasan minum. Alun ni lo. Ha, ang danga kecek dulu, Di. Ha, Di. Lah, lah sudah mancaliak cewek tadi. Lah, lah, lah. Aduh. Lah, ciek ajaran agamo awak. Lai tau ang? Gadul Basyar. Gadul Basyar ko manundukan pandangan ang. Apabilo ang ndak sasuai rasonyo, ndak suko ang mancaliak cewek tu, itu tu ndak hak ang untuak mangatur. Baa tu dek kecek ang ndak berhak ang mangatur. Itu hak apak, amak, samo kok adonyo balaki nanti, lakinyo lah yang mangatur tantang barpakaiannyo. Kalau nan di awak ko manusia ringkuna, awak dek mamato, awak mancaliak kinyo. Manganyo lewat-lewat sagitu ah. Yang namonyo bujang lah, mato ko condong ka nan rancak, salero condong ka nan lamak. Ndak bisa, salah inyo lah. Manganyo lewat-lewat samonde tu, tu caliak gitu. Ndak ado nan salah dinyo. Baa tu yo, satiok awak ko punyo kawajiban, nan inyo mampunyoi kawajiban untuak manutuik badannyo, nan waang baduo sabagai kawan den barkawajiban ang untuak mananduakan mato ang. Karano ang ndak diwajibkan untuak barpakaian sagadang inyo. Lai ngarati ang baduo? Ha, jadi baa, lai jaleh di ang baduo. Urang mangecek, memang bae jo. Datang situ liak, datang situ liak. Antak situ lu. Antak situ lu. Ang iyo baduo dari ketek mantuak-mantuak sen tu. Ado kecek an ciek, ndak ado nan masuak di ang tu. Bilo lah ang ka tau tu, eh? Lai tau ang, dalam Al-Quran awak diatur untuak maatur pandangan tu, lai tau ang? Di Al-Quran ayat bara? Di surek a? Ndak tau ang, kan? Dalam Al-Quran dikatoan dalam surek An-Nur ayat 30 sampai ayat 31. 30 sampai 31, yang kurang labiah bunyinyo di ang nak katoanlah kapado urang-urang yang bariman, terlebih kapado laki-laki ko, tunduakan pandangan kalian. Iko bukan kato den, den. Bukan kato Rasul. Iko Al-Quran. Misalkan hal mantuak ko, si Tini, si Wati, adiak ang, dicaliak urang tu, tu. Ang ndak bisa mantuak itu. Ang tadi barusan mancaliak paja kicang gitar Spanyol tu kan? Ha, baa. Si Tini, si Wati dicaliak dek laki-laki. Pareman-pareman bos rundo, baa di ang? Iyolah. Emosi ya, den. Baa, emosi. Naiak dah gulu darah di sini. Kalau amak ang dicaliak dek paja-paja tu, baa cek ang? Apo lah amak den? Main bunuah-bunuah ni, Mak. Kanai ati ang kan? Kanai ati ang baduo kan? Lah. Mulai kini, ang jagolah pandangan ang. Jago pandangan. Jago ati ang. Two. Action. Tadi Bang Adi dah, Bang. Dah, dah, dah.